pini labangso a press meet kipi abangke neli kephapon nangkok athe abangke lahenlo. Team Karbi Anglong pen Habe Langkung Habe Auditorium Hall along Sixth Schedule workshop pu halabangso amei kepado along CEM Tuliram Ronghang kaningje pon do isi alam. J I Kathar Kurja aphan longle kipi adim patta ingthan ponpo pusi alangli media angno nangtum pherangke angno si alangli lam paklang ponlo. Lasi neli CEM Tuliram Ronghang aphan isi alam arju ingtung. Je J I Kathar nelitum a president akehai sar J I Kathar Kurja aphan longle aran ta alangli paklang thek nangpo. Lapen khajona receipt komantusi khajona kitu ma, halabangso receipt ta alangli paklang thekpo. Nelitum along abangke already mo nangtum media atum nangpaklang ponpo. Khaja number ta do he. Patta number ta dak dolo jo. Lake 2024 ha April si nelitum patta kimi alanglitum pensi nangpilo jo. Halabangso longle. Dak number ke isi abangke 302. Hala non, hala dak alongle ko alongle kedo. Chiri phli ra, kotha hini ra, dos pelo, lusa kep. Hala arlo abangke. Commercial abangke chiri isi, dak number 148. Ante lake Kurja lo mante. Hala Kurja lo mante. Lasi lahai alam pen lok kerap aphan lapen Sixth Schedule workshop pu amen pen nangtum than nangnelo lake. Lapen nanglitum Sixth Schedule lapen rat aphan kapachobai alam ke klem binoi. Lapen rat ta lulelo. Lapen la-an inut a CEM la-an alam arjor chepave abangke therak chutuklo. Nelitum nang therak lom chutuklo lake. Inut thekser abang pu pusi alangphan CEM pamanlo. Rat atum ta CEM alangli si pulo ke. Nephan long ingkoi ra throk ta neliphan nangpha-etlo. Lasi ne CEM man. Te nangli lam ajor chepado tha. Lam ajor chepave pinsi alangli pini soitap soipru aron ave thang ave si kaningje. Alangli evidence avepin alam kaningje lake kopilo pu. Lo alam alangli chinine lang pulote nelitum nangthanpo nangliphan. Angdeng koloso alongsi lo ke kolodak si koson ma nelitum nangthanpo nangliphan. Nelitum nangthanji nangliphan. Nangli jongsi nangthan tha pulote nelitum nangthanpo. Lasi lahai kepachobai J I Kathar sir aphan aning keso pen alam bokta bokpru abangke nangli ta ington melo. Inut thekser abang pu inut IAS retire amonit. Inut thekser abang pusi pini Sixth Schedule awareness PPC rat atum chinilo. Nanglitum anta pini awareness pinangkoklo labangso Sixth Schedule alam aputhak ke. Sita nangli pini alangliphan meme hinunu karbok abang, inut a CEM karbok abang chelongle. Komane kopine karbok pusi nelitum ta la-an alam ardi kenji akam save. Nangli inut CEM, Karbi Anglong CEM si nangli. Nelitum asar J I Kathar aphan thekser abang aphan lam karbok lata artho avepin, alam ardi avepin, evidence avepin nasi nanglam karbok pu abangke lake. Nelitum ta nangliphan nangjong nangkok lake. Lasi non neli pudamji abangke Kurja aphan, Kurja mane Muslim, lake Karbi Anglong aphan pachinangji. Karbi atum ke Kurja pulo, Assamese atum ke Muslim. Lake Muslim aphan la RSS, BJP atum kelang un-e pusi alangtum labangso alam kaningje. J I Kathar ke Kurja aphansi longle kipi, Muslim aphansi longle kipi paklang. Laphan a-direction komatlo tangte RSS atum direction ipilo. Te non labangso alam varchor sinang. Laso alam nangko puthot angdeng kedampo, laso angdeng pen reference namchupo. Bokajan along chiri pharo isi longle council pen KCSO aphan patta pidet pusi alam klanglo. Lake neli elect tok kali, lake sampri kimi apensi birta paklanglo. Labangso alam rat atum ta ritarle moi lapen ahok alam nangtum ta chini ingtung. Chiri pharo isi longle apatta kipi ke J I Kathar sir ta kali, komane a-Timung ta kali, komane a-Ronghang, komane Rongphar ta kali. Council atum. Council atum puma lapu tangte Tuliram Ronghang kehailo. Hala chiri pharo isi longle KCSO aphan pidet aputhak nangli patta ingthan tha pra. Hala abang nangli rat aphan thanlo mante. Anke non halahai alam kepabinji aphan loksi J I Kathar sir aphan lam karbok. Evidence nangji detlo. Alangliphan la-ansi lam karboklo non. Kurja aphan longle chojordet, Kurja aphan lo longle, hala osomar, hala pilo po osomar rong ro kiju osomar alamsi lam karju alangli. Inut a CEM. Evidence avepin, komane thanlok ta, oh, lake mesen, lake son apot ne ningje ta chok, la kali. Nangli ta return lip tha. Chita buhi along langdam tha. Lapen nanglitum hala khajana kipi a-receipt hala dak pilo mojadar atum along doji, mondol atum along ta doji. Palangdam tha, jomabandi palangdam tha, J I Kathar sir alangli longle jor ma, jorje ma alangli. Nangtum tarlip lo mante. Tarlip lip pensi ningje tap ningje pru. Pilo ardi avepin, hala evidence avepinsi lam ningje. Lasi lason alam abang nangli ningje ri noi, inut a-CM abang he. Pen rat aphan pamanghuri noi. Ahok he alam kachobai alam pen ke nangli rat aphan pamanghuri noi. Lapen non la chiri pharo isi mentu si kangthani mani nangliphan nangcholang dingpo. Dei, la chiri pharo isi keche atum aphan Bokajan along longle patta pidet aputhak mentu si patta kangthanji mani le pini atarik hisap lo. Jongsi nangli labangso patta kangthan abirta longle pulo tangte nangli Karbi Anglong arat aphan diya chohang, ne kepachobai lo. Je J I Kathar sir aphan ne lam karbok neli ke koitap kepachobai pu alam abang nangli rat along diya chohang. Pen rat atum, rat angno si nangli kaningje. Halabangso workshop along, Sixth Schedule alam kethan along apot nangli labangso alam kachobai abang ke nangli ington milut. Lasi non padingdam ta avelo, a-list ta do-et, lapen non isi alam abang ke po, laso a-reference neli nangchopo, Karbi Anglong Autonomous Council CEM J I Kathar sir aphan gurja kipi alongle pusi kipu mati di. Muslim aphan longle kipi adim patta ingthanlo pulo. Muslim mane Muslim a-religion lo de lake, Muslim adhorom ase Muslim lo. Muslim aphan longle kipi ta J I Kathar sir le ajakong do kali. Karbi Anglong Autonomous Council si authority, authority pulo tangte CEM lo. J I Kathar ke hadak sui pidunji authority ave, ajakong ta ave. Mondol, mondol pulo tangte komatlo? Council. Council komatlo pulo tangte CEM. Te CEM si lake longle patta kepilo. Lapen non Muslim aphan longle patta adim an kalang ingthanlo pulo. Te non PGR VGR alam nangpalerok chun neli. Lapen Sarthe Phangcho alam nanglerokpo neli. PGR VGR along komatlo kedo hadak? Hindu Bihari atum, Hindu Bengali atum si do. Te hala Hindu Bihari, Hindu Bengali atum aphan ke ingthanthelo mante. Hala ke kule, hala ke ST lo ma mate inglong aso lo mante. Nangli Hindu atum aphan, nangli hala kepudam alam abang ke Hindu Bihari pusi, Muslim pusi nangli pu-amlo ke di. Lasi hadak ke Hindu Bihari do apotsi nangli ingthanthedetlo ante. Hindu Bengali dolo hadak. RSS dolo hadak. RSS atum do apotsi nangliphan nangther nangkehap apotsi nangli pini arni labangso alam klemtedetlo. Lasi non matha pame nangji, non-tribal atum, non-tribal atum hadak, non-tribal Hindu Bengali, non-tribal Hindu Muslim, labangso alam si nangli non kevanloklo. Hindu Muslim alam kepachelang seleji aphansi nang lam kevanlo abang ke. Lasi RSS a-background do nanglilong. Athe halabangso proof ta do. Nangli RSS tong halaso karjap dunding photo ta dolang. Neli nangpi nangde do neli. Evidence do nangli. RSS atum along nangli haladak Howraghat along akehoi abang do. Amen neli anelo pini ke. Halabangso abang pulongsi nangli RSS atum alongsi kedodun. Pulo tangte pini nangli kosonsi nangli hadak longle patta kangthanpo. Nangli RSS atum alam karjusi pini labangso PGR VGR ke eviction klem haihedet. Athe nangli jongsi RSS alam arjuje pulo tangte nangli CM anghoi masi nangli suntugi. Nangli suntugi. Lapen nangli Amit Shah alam arju nangkok athe Amit Shah atum akhei hadak. Amit Shah ta abang akhei chinghon. Nangli ke nangkhei chinghon he. Nangli khei vir pavir nangji. Nangli khei aphan chibikoksi hala keche akhei aphansi kanghonsi pini PGR VGR ta longle patta pilo eviction klem haidetlo. Lasi non kihek peri pudai mang ke lahenlo. Nangli jongsi inglong akhei aphan kanghon kajinso do. Inglong akhei aphan chinghon duplo tangte inglong akhei aphan kachinghon abang nangli klemtha. Inglong akhei atum aphan kiputot abang nangli ingtontha. inut a-CM. Nangli jongsi chechak un-e, bang alam karju un-e pulo tangte CM ahoi pen nangli che-o bomut. Nangli jongsi lam arju un-e, tam arju un-e pulo tangte nangli CM ahoi pen nangli che-o bomut. Nangli hem do, nangli free pen nangliphan nangpu abang avelo. Nangli isi arum dore noi nangli. Gari konama nangli namoi, nangli ha bari chelang mi nangli tan rengmesen pu. Nangli jongsi lam arju un-e, tam arju un-e pu tangte labangso ahoi pen che-o bomut. Rat atam ke karju un atum si ajat asai ta pachun unji. Non nangli arju un-e, komane lam ningjelo, Facebook along lam toklo pu tangte therpo, nane pondetpo, nane kidnap dampo. Lahai alam abang klem nangnelo. Lasi non lahai alam abang ke rat atum matha noi non. Neli majok aphan neli pherere. Kephere ke neli ke soniver Arnam lapen aron aphan. Lapen kithi ke lake Arnam si bang nangthik pilo. Neli kopi pensi kithi abang Arnam si kalo. Majok le kithi ta bang Arnam si thik. Kithi pen ke emahang kethek ke lake Arnam si bang nangthikpi. Nang ningkan ko-ansi dak do-i ma ta bang Arnam thik lo. Ningkan ko-ansi nangdo nanghelang ma, ningkan ko-ansi aphisi nangthi nangji ma ta bang Arnam si thik. Lasi Arnam aphan abang ke neli ta phere duk. Jima le neliphan nangkhangdun sita lake nangkhangdun-e. Neliphan nangkepathiji pu sita Arnam si bang nangraiji. Apor kalilang nangthi nangnelang. Lasi lahai akether dhon neli pini press meet dole neli kipu alam kali lake. Neli kephotang alam ta neli pulo ke. Neliphan bang nangkidnap ponlo ke ante. Neli kephotang alam si chipulo pini. Neli pini laso kephere ke neli ke echet ta nichu jeng ta klemkle neli ke. Hele nangbat kok ta neli pherere. Kephere pilo, ne khei aphan kam klemji. Ne khei alam thanji. Khei aphan mesen alam thanji neli. Neli komane nangtherpo nangne ponchekle neli kephere abang kali. Athe labangso kephere ke neli ha ASDC dobom ahut neli phere dorlo. Netum ke katnang. ASDC CPIML kachika ahut ko-an ke katnang, ASDC KASCOM ahut ko-an netum ke katnang. Labangso phurkimo ke neli along ta dolang. Non an ta neli ning sek dong dolang. Kopi apotlo pu tangte labangso det longri cherai nangji. Itum autonomous state long nangji pu aphan akachesong neli pini arni ta teng menelang. Lasi neli komane nangkether tho, komane helevan ta sina bobi pu abang neli ke nangpherere majok. Nangponoi, nangpathi amu, phurkimo ke neliphan ke bang Arnam le hadak kemisi bang klangji. Ako nangbisari ke bang Arnam si nangbisari, aron si nangbisari, pini neliphan nangne poncheklo. Penap ke nangbisari ke nangli ha court along si nangbisari. Nang CM, nang EM, nang MP, MLA atum ta nangliphan nangkhangdun-e. Nangkepon abang dam phobatji. Ne anisi inut banghini atum aphan ningje court along pulang. Nangtum keklem ahut abang ke autonomous state aphan. Sita non kechevang nang ke court along. Hala autonomous state kelongji ke ha amen pen nangtum kachesongdun ahut abang ke autonomous state abang kave. Non abang nangtum ha court kechelap thunang. Kalanglo sar, alangli tang thak. Lasi rat aphan abang ke ahok alam thannon. Neli pu abang ke. Mesen asai klemnon, lapen party alam nangtum langri. Nang APHLC, nang Congress, nang CPIML, nang kopine party tangho pu abang nangli langri. Athe dak Karbi Anglong a-Karbi atum jongsi chingthurdunde pulo tangte, komatsi chingthur helang. Nangli keklem dak Karbi Anglong, inglong aso Karbi pen chenglang inglong aso masi kam keklem pilo ke ante. Dak party lang nangne, song lang nangne, dhorom lang nangne. Laso kechelanglo pulo tangte itum akhei lake paphipik pu lagi. Non J.I. Kathar sar itum aphan nangthan. Sixth Schedule alam ha ASDC atum amahang nangpatheklo, Autonomous State Demand Committee pu amahang nangpatheklo. Halaso ahut pen itum aphan Sixth Schedule alam majok pen nangthan abang ave. Pini Elwin Teron akehai ta Sixth Schedule alam thanthek halaso ahut. Dhorom Sing Teron akehai ta Sixth Schedule awareness alam thanthek. Kethan pilo Article 244A pachun nangji pu. Sita non abang ke karbok ke J.I. Kathar a-Sixth Schedule ma nangji. Elwin Teron a-Sixth Schedule si nangji pu. J.I. Kathar le Sixth Schedule ketok kali ke. Elwin Teron le Sixth Schedule ketok kali. Sixth Schedule ketok komatlo? Lake nangtum kachinilo ke. Bijoy Hansaria. Komatlo Sixth Schedule kekim ke? Constitution komatlo kaselam? B.R. Ambedkar. J.I. Kathar a-Sixth Schedule pu alam nangtum kaningje masi chokche lake. Elwin Teron a Sixth Schedule pu nangtum kipu masi chokche lake. Constitution komatlo kaselam halabangso abang pole atum amen anong pajumi no he. J I Kathar neli Sixth Schedule ketok pole itum asar J I Kathar ke B R Ambedkar kekim kang a Sixth Schedule a constitution kekim kang alam itum aphan nangkethan. Itum aphan nangkapachini. Laso nangkapachini apot nangtum ning oi thurong pulo tangte kopisi kedolang te. Nangli osomar thekpo, neli osomar thekpo, dak Congress osomar ta thekpo. Tuliram Ronghang akehai osomar chinipo. Elwin Teron akehai osomar chinipo. Dhorom Sing Teron akehai osomar korte atum angjir atum ai osomar atum chinipo ke Sixth Schedule alam. Lasi la J I Kathar a Sixth Schedule si nangji ma, Autonomous State arpilo po, Elwin Teron Sixth Schedule si nangji ma pu. Labangso alam nangtum rat along ponri lake. Sixth Schedule ke J I Kathar le ketok kali, Elwin Teron le ketok kali lake. Rat aphan labang klardak alam thanver nangji nangtum. Ahok alam than nangji. Non laso kethan the apotsi itum keliure lo kente. Itum lupik, itum dukpiklo non. Itum kelu ajoksi bang itum Assam government opinion de Autonomous State nangpipedetlo kente. Lasi Autonomous State kepalongji alam ta rat aphan than nangji klardak alam abang. Lasi non lahai alam sar than aret, ahok alam than aret apotsi kalili kalang lang karbok abang ke lake memedetji itum akhei aphan. Akimi keklem aphan ke nangli pudun noi mesenlo. Ne nangtum aphan chorolo non. Sixth Schedule Labour Day apot nangtum ta chinilo ke pini. J I Kathar sar alangli ha SSIC Sixth Schedule alam nangkethan pen pini an ke nangtum ta chini ningje nangkoklo. Nangtum ta Sixth Schedule workshop bi nangkoklo. Kopi apotlo, komatlo nangkethan? J I Kathar sar nangkethan pusi nangtum pi nangkoklo ke. Hek ak, hek ak, kitab along kopima angdeng, paragraph, sub paragraph, article, alam an nangkethan constitution, Indian constitution alam nangkethan. Pini an ke nangtum ta chinilo ke ante. Komatlo nangkethan ke ante? Ningkan 2000 aphrang komatlo nangkethan? Komatlo nangkethan abang do kotha ta. Lasi non neli kethan apading dam oilo. Lasi khei aphan keklem pote klem pame noi. Nangli jongsi ahok pen rat aphan klem putangte hala Sixth Schedule paragraph 2 sub paragraph 7 ateng pen law selam tha. Longle aron selam tha. Lapen ilitum dak election kethur, komatsi election thurlong, komatsi vote joklong, halabangso aron selam tha. Non ke kalili kalanglang alam patip dampo, J I Kathar ke amuk ta ho, amuk ta ho pu. J I Kathar sar ke pini an ta council along ni longlelang. Nangtum kangni tan atum jongsi klem thekthe pulote kopisi ale dolang te? Kopisi CM ahoi kerai krim nanghelang? Ena ta mena chipudam te menang mo non chesorsar nangrelo. Mena khei angbong chipu nangrelo. Inut a CM ke kaningje nangji alam kali, hala abang atum alam kaningje abang ke. Tamne J I Kathar ke pilo Muslim aphan longle chojor-et pu alam si ponlo, dhorom alam si vanlo ke lake ante. Komatlo kapinkhat ke lake RSS atum alam ini. Kopi koson pensi J I Kathar Kurja atum aphan longle chojordet pu alam keklang ko labangso. Oh, J I Kathar longle chojor pu tadi hala dak abang ke sonlo. Bongrung arong along alangli alongle do. Hama haladak ta kepado ke J I Kathar le Kurja atum pado kali. Haladak neli meta dunveklo. Neli ta hala adim at ke neli ta visit dunveklo. Haladak ke kepado ke hala Teron hem asor do. Ansi la Joy Babu Teron pu, la nangtum ta theklongpo. Laso workshop, la Sixth Schedule workshop along masi keningjelo. J I Kathar ke Sixth Schedule pahangkong. Amena abang ke ha Kurja aphansi longle chojor, halaso alam pensi alangtum kepaklang. Sa halaso Kurja aphan komatlo dim kong kepek? Labang latum ta tarlip dam thuthe. Netum non birta along chulo neliphan. Birta nangpilo. Neli mo a video dang liphan paklangpo. Haladak ke non ke Kurja le kedo kalilo. Non ke non tribal Bengali atumsi do dak. Komatlo pado ke? BJP atumsi pado dak. Joy Babu matlo? Ex BDC chairman Bokajan along. Mathatha ante. Lasi lahai alam pen abang ke rat aphan pamanghuri noi. Kemesen aphan klem tha he aphrang. Nangli anghoi aphan lok ke lake lason alam ningjeri noi. Apet labangso anghoi nangli doverji pu abang lang lang chemathari. Kemesen akam klem tha mo phurkimo ke nangliphan nangro abang doji. Akhei noi klem hala Sotro Sing Teron akehai aphan pini arni rat atum inut ta hirjume abang pi abang ave. Dhoniram Rongpi akehai aphan matlo mesen ipu abang do? Pu abang ave. Mo nangliphan ta mo arnisi tirim teram lasonsi nangliphan nangpupo lake. Labangso alam ning chibitu. Karbi atirim abang ke phekpik. Tirim mesen si van nangji kaita. Akeme aphan klem tha he. Karbi akhei la-an akesung ahut jongsi nang lahai alam ningje rong pulo tangte, lake mimit aji itum ha. Ke non lahai alam neli pudam thulo, non isi alam dolang. Council atum kachomatha, alangli si kachomatha lo he, council pote Tuliram Ronghang si CEM mati. Sarthe Phangcho alongle alam vang blok po dei. PGR, VGR alam pen pulo ke. PGR, VGR alam pen non ne chengan thudetpo. Rui thudet lom deli thotpo. PGR, VGR alongle eviction ji aphan kachingvai ta January, February tarik 20. Arboretum along all party atum aphan hanglo, all social organization aphan hanglo, je tarik 20 pen alangtum notice pilo, pita pilo. Seta tarik 20 pardet lipdet aphi pini arni ta eviction ji aphan alangtum klemkle. Keklemji kali si hala eviction ji abangphu a-family atum aphan abang ke stay order abang si pachevan thudet. Alanglitum notice kipi ke non July 11 arni si notice pilo. Anke halatum stay order chevan thu abang ke July 12 tarik 12 arni si chevan thudetlo. Halabangso stay order kechevan ahut court along council pen advocate lapen dak principal secretary, joint secretary, lapen Dongka circle office la ARO atum hadak court along ta appear dun ahe, chetongdun ahe dak. Tamane nangtum stay order chevan non, itum nangdundetlo. Kerat aphan thanlongpo je stay order chevandet. Lo ke jo, kosonle eviction po, court alam dolang pusi pulo. Lasi court alam dolang pote hadak labangso stay order kipiji ahut pi apotlo nangtum khamkhe dundedet. Latum ke illegal, dak dolongle PGR, VGR along latum dolongle dak ke, dak ke Sixth Schedule area pu alangtum pi apotlo ningje dundedet ke ante. Labangso alam paklang dong mate hala don 22 ta stay order longledetji ke ante. Non abang ke, neli kechini dam abang ke, Pawan Kumar, RSS, lapen CM Tuliram Ronghang a-team atum angbong isi agreement do neli kechini dam ateng te. Agreement do latum angbong. Nang jongsi labangso eviction asai klemdetlo putangte nelitum kevangji arni ke MLA, MAC ta nangliphan nangpahai he. Lapu angbong alangtum alam dokok si neli chini dam. Ako jongsi eviction det pulo tangte CM Tuliram Ronghang ke ani no, lake kehaiji abang ke lake atovar si avelo. Non alangli a-vote bank lo lake. Lasi laso vote bank ke lake halatum alam arjuji pulote lake arju nangkok lake. Neli chini dam abang ke lake abang ke pudai abang ke. Lasi alam ta neli ekdom pajirmi damdetlo. Lasi labangso eviction nangli klemji ma klemkle ma rat atum aphan aduk inghoi ri noi. Rat aphan kachesong aduk inghoi ri noi. Nangliphan pa-eviction nangpo pusi nangliphan rat ajakong keduk kelak atum ta heme jangre atum anta nangliphan vote nangpisi nangpahailo. CM nangpamanlo. Ako nangli jongsi ako thekthelang pulo tangte rat aphan kachesong, pachesong thor pu abang ke lake nanglisi kethekthelo pusi netum ta nangjong nangkokpo. Ako jongsi nangli labangso ajakong longlok aphi neli klem ahedetlo, ne court aphan phere duklo pulo tangte nangli si ma pen nang-opo moi. Nelitum aphan nangpinoi, neli chu heta pulo mati. Chiklo ajon angbong nelitum, ne chiklo ajon. Netum Kathar sir aphan, netum APHLC a-president J I Kathar sir aphan chiklo ajon CM anghoi pidetlo. Agreement chetokde na. Labangso PGR, VGR ma netum chiklo ajon angbong netum klem lappo. Illegal, komat ma longle kenam, non-tribal atum la-an atum thanlorji. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council voter list aron pen chenglok ajat atum selam lorji. Athik High Court pen kehaitang la order do. High Court pen kehaitang order do. Land keselamji ajakong ra itum along do. Patta kangthanji ajakong ra itum do. Dak ke schedule area, tribal area dak ke. Lasi non abang ke lahai alam kedipji aphan loksi J I Kathar sir aphan lam karbok pon ke. Facebook along puna J I Kathar karjui tang ho. J I Kathar ke kopine chobaidet tang ho. J I Kathar question karju mar alangli karjui tang ho. La lok pensi alangtum rat aphan lam kedipji pu hala pilok pateni ke PGR VGR alam kapateni aphansi alangtum labangso alam kepon. Facebook along alangtum IT cell atum. Lasi hala IT cell atum aphan arjulang. Lang RSS lapen non-tribal Bihari Bengali atum kerai aphan loksi nangtum hadak kedodun pulo tangte lake. Karbi puta chipu nangnelo, inglong aso puta chipu nangnelo. Athe nanglitum ke bang agulam si klemdun non neli pu abang ke. Bang agulam, bang asakor si klemdam. Nangdet nanglongri kecherai aphan ke lake National Party along ke rai masi un-e lake. Athe nanglitum hadak autonomy ave. Nelitum autonomy do. Athe regional. Ne hem akesung ke neli si chini. Ne klem de klempo neke. Klemkle de klemklelo. Seta nanglitum halabangso autonomy, halabangso ajakong ave nanglitum along. Non BJP det le Congress le nanghaidet asonpo. Congress le haidet asonpo, BJP le haidet ason. Lasi nanglitum labangso a BJP along pen non IT cell atum an chi-odun noi. Det mesen nangji, longri mesen nangji pulo tangte chi-odun noi. Labangso BJP RSS along pen. B R Ambedkar kaningje do ke lake 1956, nangtum dak Google along theklongji. Agra along alangli kaningje do de, hala public meeting along. Neli hem a-copy do, Hindi pensi tok do. Alangli pulo, Dalit akhei atum akesung pajokji ke kaprek National Political Party atum pajok un-e pusi B R Ambedkar ta labangso alamthe kaningje. Hat Agra public meeting alongsi ningje. Labangso Dalit akhei aphan pajokji pulo tangte Dalit amena political party pen akaprek ke pajok un-e pusi alangli ta kaningje. Non inglong aso aphan pajokji ta regional political party, APHLC atum pen akaprek ke pajok un-e. Non pajok un pusonte pini arni PGR VGR ta eviction etpo. Railway dak, railway line do dak, non ta pini arni eviction sela. Diphu railway line along ta eviction sela non ta. Lapen non autonomous state alam neli ta vanthudetlo jo. Than ke than osonlo. Autonomous state non epalong ita lake regional atumsi van unji. Regional party kali atum ke lake autonomous state ke lake mentu ne ta pachun chelo. Aphurkimo ta nangtum langtha he. Meghalaya along. Meghalaya autonomous state kelong atum alo ke Congress pen che-o-e che APHLC alongsi bang merge dun laplo. Amat autonomous state palonglo, pini bang separate state ta longlo. Itum ta lason nangpo. Lake le mo autonomous state along te Congress dunji dunnoi, BJP dunji dunnoi. Halaso le kapreklo. Aphrangsi itum autonomous state chipalong nang hela. Lasi itum national political party along dotik ke he autonomous state ong ni. Congress ningkan 15 aphrang bang batdetlo ha autonomous ala. 1969 Congress alam neli batlo. La 2000 pen ningkan 15 alangtum council changcharilo. Seta pini autonomous state van thekthedetlo. Non BJP ningkan 10 lo, autonomous state van thekthedetlo. Te mentulo autonomous state van ponte. Ningkan 15 national party dak, atau 25 nangcharilo Karbi Anglong. MP, MLA, CEM, EM, MAC an alangtum cherai thailo. Seta pini autonomous state alam abang ke thangta kalila. Kepachun pilo Article 280 lan cholo. Pen la dolang ho. La Sarthe Phangcho along le order alam neli kene pu alanglitum order ipi do lahe ho. Office of the Karbi Anglong Autonomous Council, Secretariat, Diphu. Labangso order ke lake dak do jo. 2011 si alangtum order ipi. Hand over lo komat lo ke. Dak nangtum lang nangpo, handing over the possession of land to Shri Sarthe Phangcho, son of late Sarbong Phangcho. Jo. Collector number do ko-an alongle ta jo. Dak tol 21 bigha. Dak lo dak number ke 286, Periodic Patta number 86/126 of village Tharvehidi Kheroni under Hamren Moja. Te hala Sarthe Phangcho alongle 2011 si council atum si order pilo je pini pen ke Sarthe Phangcho alongle lo pu. Seta 2011 pen non mathatha. Pini an 2024 an jo. Ningkan 13 an ta pini an ta eviction klem thekthelang. Puke J I Kathar sar he lam karbok parlilin parlo ekdom meme hinunu karbok. Hala Sarthe Phangcho alongle Parmananda Bhagwat longle thijok abang ke, pini arni abang ke alangtum eviction ta klem he. Non ke amena atum si order chipilo council atum si. Ta amena atum si lo kacharkam jo. Amena atum si order chipi, amena atum si lo ta kacharkam jo. Te lake thek upu ta bom. Si pini karju dolang pen arjudet.